acá tenemos el fantoche de las miserias, esta vez con forma de mosquito de dengue. Ya quiere quemar las preocupaciones. Hola, ¿cómo andan? Estamos acá en el centro de detención, el ex centro de detención, tortura y exterminio, El Olimpo. Acá tenemos la cartelería. Dice que fue uno de los más de 800 centros clandestinos que funcionaron en todo el país en el marco del genocidio perpetrado en Argentina durante la última dictadura cívico-militar entre los años 1976 y 1986. Hoy se convirtió en un sitio de la memoria y en este lugar va a salir la procesión para quemar al fantoche de las miserias en el evento de la fogata de San Pedro y San Pablo o fogata de San Juan. Acá tenemos a la gente esperando que arranque el evento. Y acá tenemos el parque. Esto era un lugar relacionado con el transporte, no sé si un taller de vehículos, de transporte público, pero bueno, por suerte fue recuperado como espacio de la memoria. Y ahí tenemos a la gente con los zancos y ahora vamos a ir a ver el fantoche. Y acá tenemos el fantoche de las miserias, esta vez con forma de mosquito de dengue. El cartel basta de despidos. Ahí la policía y la gente sacando fotos. Este va a ser este muñeco, el fantoche de las miserias. Va a ser una procesión hasta Parque Avellaneda, en donde se lo va a quemar en la fogata. Sí, muy lindo. Hola. Muchas gracias, Noelia. Y que seguiremos defendiendo con todos los vecinos hasta las últimas consecuencias. Adelante. Hola, bienvenidos. Ayer nos juntamos acá para pensar y conmemorar los 40 años de democracia y sabíamos que con el cambio de gobierno... Acá me decía un amigo que este era un centro de verificación de automóviles antes. Ahí funcionaba, ahí en el medio funcionaba una radio comunitaria antes, no sé si seguirá estando. Radio Rebelde, dice. Sí. Y acá tenemos, ese es Ramiro, mi amigo. Y acá tenemos como una imagen de la República Argentina con el pañuelo de las Madres de Plaza de Mayo. Este viernes, el último día. El Atlético tiene la historia particular de ser un proyecto que además tiene ahí una tenemos un león caracterizado y acá están hablando sobre los despidos. Descubrir lo que fue ese campo de concentración y recuperar todos esos objetos, que es algo que se ha mostrado a lo largo de los años que tienen
mucha información sobre este pasado que es el terrorismo de Estado, del cual... Acá hay algunas personas hablando sobre los despidos que están dando en el Estado y en los organismos, y mientras tanto la gente ya se va acomodando para iniciar la marcha de fantoche. De hecho ya está saliendo el fantoche. Ahí comenzó su marcha. Tenemos la policía marcando el espacio para que vaya la caravana. Acá nos pedían que cada uno diga una de sus miserias que quiera quemar para después ser quemada en la hoguera. Ahí tenemos la bandera de Parque Avellaneda. Estamos en el barrio de Parque Avellaneda. Ya arranca a moverse el fantoche. Acá vemos toda la gente siguiendo. Ahí me van trayendo las brujas, las miserias que van recolectando los preguntones. Son esos personajes que se van a acercar a ustedes y le van a preguntar, ¿qué miseria quiere quemar? Como por ejemplo la miseria que quiere quemar Noelia, que es el miedo. Baltasar quiere quemar la vergüenza. Al parque para quemar el fantoche de las miserias. Vamos, vecino, vecina, venga y dígale a los preguntones qué miseria quiere quemar. Las pelucas con caspa, dice Sol. Bueno, está bien. A ver, levántame esa ahí. Vamos las viejitas, vamos las brujitas. Esto ya la leí esta, mirá. Sabino. Mariano, la angustia, la falsedad. Ya estamos llegando a Avenida Rivadavia, a punto de volar. Tiene que quemar los tacaños. Ah, bueno.
noche está llegando el mosquito. Fíjese que viene arriba de un cerebro donde está la fábula del escorpión y el sapo. ¿La conocen? Está ahí atrás, ahí viene. Bueno, Antonia quiere quemar la injusticia y el perfeccionismo. ¿Qué tal vos? Bueno, y acá Santi también quiere quemar el materialismo. Mientras no sea dialéctico, está bien. Los despidos, Guadalupe. Muy bien. La enfermedad y la delincuencia, Susana. El fascismo y la desdicha, Sabrina. El hambre, Gonzalo. La soledad, Emiliano. El desamor, Maxi. Muy bien. Y ahí seguimos. Vamos, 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 vamos. Vamos al Parque Avellaneda. Nuestra próxima parada, la cita de Guevara. Ahí vamos, está fresquito. Hace calor, pero está fresquito, decía un tío mío. No puede ser. Vamos a ver qué más dice acá la cosa. Bueno, Leticia quiere quemar la guerra y la maldad. El maltrato animal. El desempleo y la delincuencia. Santiago quiere quemar la falta de empatía. Creo que lo leí el otro día. Bien, sigamos. Mónica quiere quemar la bicicenda. ¿Qué quiere quemar? La bicicenda. Y vamos, vamos, ¿cómo vamos a quemar la bicicenda? Si acá sigue avanzando por la avenida Rivadavia. Otras no. Entonces, está bien. Y el locutor está diciendo las cosas que la gente quiere quemar. Y los zombies, Isabela. El odio y la trata de mentiras y la violencia. A las enfermedades, Carmela. Esas van todas a acabarse acá. La inseguridad y la violencia monja. Trini, la política de derecha. Luis, los despidos, Simón, la violencia redórica. La injusticia. Mili. La tristeza y la maldad, Cintia. Vamos, Cintia quiere quemar las preocupaciones. Mayores hombres. Acá Carlos quiere quemar la injusticia. Y ahí viene el fantoche por Rivadavia a punto de doblar. Perdón, no sé si se va a escuchar. Mientras el relator dice, sigue diciendo las cosas que la gente quiere quemar en la fogata. Pablo, la ferretería. No, Pablo de la ferretería. Quiere quemar la vagancia. Miramos, lo único que podemos hacer y lo quiere quemar. Vamos a ver cómo se quema el fantoche de la miseria. Primero pasaremos por el show. La guerra, Juan. El gobierno de la plaza. A ver la musiquera para la foto. La musiquera. Y ahora está la procesión llegando a la Plaza Che Guevara, que es esta que tenemos acá. Allá al fondo, eso que se ven, esas cúpulas, es una iglesia ortodoxa ucraniana, si no recuerdo mal, que está acá en el barrio de Florestas, esto, o Parque Avellaneda. Y acá vemos, bueno, nos estamos juntando con un grupo de tambores y otra gente que estaba esperando acá en la plaza. Y ahora vamos a seguir con destino a el Parque Avellaneda, donde se va a hacer la gran fogata.
Como les decía, el muñeco es el mosquito, este año tiene forma de mosquito, supongo que será por el dengue. Representa al fantoche de las miserias que se va a quemar para quemar todas las miserias. Está sobre una rana y un escorpión que, según decía el relator recién, tiene que ver con la fábula del escorpión y la rana. Y ahí también se sumó un grupo de ciclistas recién. Como quema el fuego el monte, como sopla el viento y que así queman las historias, ay, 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 de mi tierra. Desde que tengo memoria, esta es mi cuna y mi sol, donde se crían mis hijos, donde me he criado yo. Indiferencia Sofía, la falta de empatía y la sensibilidad y la crueldad Sabrina, y vamos a quedar junto con el fantoche. La intolerancia Clara, la ignorancia Lali. Vamos a pararnos todos a ver la bruja y los preguntones. Vamos adelante de los que van a tocar ahora. Vamos a la foto. Preguntones y brujas. Brujas y preguntones a la foto. Estamos en Parque Avellaneda, ya ingresó el fantoche. Ya vemos el parque de noche. Esa es Avenida Directorio. Vamos a los costados, dejen pasar al camión y esperen ahí delante de los tambores. Por favor, la gente de adelante, los que van adelante, esperen.
quién van a quemar, iluso? ¿A quién van a quemar? A ver, muchachos. A ver, muchachos. ¿A quién querían quemar? ¿A quién? ¡Vamos todos! ¡Las medias! Las medias. ¿Todos preparados? Todos escribieron contentos. Todos escribieron la miseria. Busquen ahora a Ana María. Búsquenla. ¡Ya! ¡Búsquenla! ¡Búsquenla! Alegría, no. Venga, esa no. No, para mí no. ¿Qué me están haciendo? ¿Qué me están haciendo? A ver, vamos. No. ¿Cómo puede ser? ¿Cómo puede ser?
círculo para el encendido. Armen el círculo de las antorchitas, por favor. Encendido. Al final tenía razón la teoría del público. Y ahora los deseos para que estas miserias desaparezcan. 30, 29, 28, todos, 27, todos cuentan, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 9, 10. 3, 2, 1. ¿Quién la tiene? Iluminada, la gente aquí de pie. Mira y mira, no pares de mirar. Cierra los ojos, seguro vas a ver la juventud que no arranca los años, chasquidos de esperanza que no se han de romper.
Caras iluminadas para el fuego, ¿eh? No, buenísimo.